Horas madihita saluh nakadamang do dainang na hinolonga di baga sa Tuhan Yesus Kristus di dia pehita maringanan tapasada rohata martanya kita. Dame ni dibata na sumurong siyan saluh na roha imana mangaramuti ati-ati doho pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Dihita saluh nakadamang do dainang hata ni dibata na tolhas tuhita dienek mai sen surat ni Apostel Paulus manopot huria Rom bidu 15 mamukame sen ayat 7 ro dia 10 tolu asa ta parati-atehon hujau kami matuhita odohatan ni Tuhan. Di baheni marsijakona mahamu songon pajakono ni Kristus dihita bahen hasangapun ni dibata. Ayo do hudok nunga gabi pangoloi diakan natar surat do Kristus ala ni asitongan ni debata laho pahoton baga-bagana tuaka oppu na jolo alai dipasangap akka sipile beguido debata ala ni asi ni rohana songonang tar surat ala ni ido pujio kuho di tonga-tonga ni akka sipile begu jala edehonok kuma guarmu jala didok dina asing muse marulupuluk mahamu akka sipile begu rap dohot bangsona. Jala dina asing muse puji hamu nama Tuhani. Sudi hamu akka sipile begu jala puji ni salu akka bangso ma ibana. Jala didok si Jesaya do muse adong masugot urat ni si Isai. Jala hehema na manggonggomi akka parbegu tiba nama makirip akka bangso. Alegok ma di basa-basa debata na puna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dok dame di bagasan haporsyaon. Asalam sumuruk kamu marpakirimon pinar gogoan ni toddi parbadia ido yang gosahana. Dihita saluh nakadamang do dainang nehnolonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Totu molo disukut tuhita ganuk marsada-sada ahado hadameon. Mungkin ragam alusta. Adong do mungkin nama dok hadameoni hasonangan ni roha do siya arsak dang adong akka parbadaan do parbulak-bulatol. Alay adong musedo mungkin nama dok hadamioni molo gudang si humisik gabiboy manuhor na sinakapan ni roha do pikiran. Adong do mungkin muse madokon hadamioni ima hasonangan nangpe humaliang manang akka parkarejuan dang songon na di roha. Ragam akka alus. Alay mo no disukut tuhita secara hakristenon. Ado hadamion. Iko satolop dohita amanginang hadameon ima las ni roha disyala naung disesa Jesus Kristus sita siya nakahadusota. Hadameon ima las ni roha disyala dipastiho debatahi ta di bagasan Kristus nagabe parto hapita di hangoluan saliling-nililing na. Napasti hadameon dang boy tajalo molo dang ala ni Kristus. Kristus isa bindo na mangalion hadameon na. Marhite-hite na dipilih dirina asa gabe dang diuhup pita ala ni dosata. Idu hadameon. Amang inang
di bagasan turpuk jamita nasahat tuhita dia pala partikyanon. Tumasa takas do dipangido Apostol Paulus tuhalak na adong ima na porsia di hutarom asa totong na sida boy marsida luar roha. Buasa padohani manang ima buasa pagidoani di pasa Apostol Paulus anak takasdo di boto ibana ragam ni pangalaho ni jolma, ragam nyaka pamikirio ni jolma, manang ragam nyaka tradisi na adong ima di Rom. Alana huta Rom sada huta natung masay maju si tutu hata dengan ni kaisar, hata dengan nyaka partugi, hata dengan nyaka jolma namora. Jadi adong do di hutarom mulai siani mana maruhaso sa tujol mana somargello. Adong do ima halak Junani jala adong do muse halak Yahudi. Umar ragam nyaka pangalaho manang ragam nyaka jolma disal. Jadi anana tung masa maragam situ tudo parngolo ni jolma disi. Molo dang bui nasida marsi jalowan roha dang dapuk di nasida hadamion. Secara khusus jolma nang porsia tu Tuhan Yesus Kristus. Situasina di hati hai halak na porsia tu Yesus Kristus dan gabe halak na diperhitupkan. Ale justru halak na dipusa-pusa na dilili jalanan nang diri pasok. Tung mas sebernik do si taunoni. Ubahin na tung mas sebernik do si taunon na maragam. Na di ay halak jolma na porsiai. Unang beadong niya dinasida. Akka parbolak-bulaton. Unang beadong niya dinasida akka haguturan. Ido ubahin na dido Apostol Paulus dibahin ni marsi jakona mahamu songon pajakonon ni Kristus dihita bahin hasangapon ni debata. Ido imana ikom marsi jakonan. Marsi jakonan berarti marsi jalwa roka di bagasan hagali do hagogoon. Marsi jakonan berarti dang boy ima patu jolo diri lao mamisa na asik. Marsi jakonan berarti ikon olo patu toru diri. Asa boy na asing muse. Jala marsi jakonan berarti marsi pasikopan. Di tonga-tonga niya kahaurangan. Bahkan di do ibana do songon Kristus nama jakok kita. Dasar dinasida marsi jakonan. Dia ada si taunoni ale Kristus. Alana Kristus nunga di jakon salut na jon masya kahagalion siya dosa. Dang marida di daboy Kristus. Ale pajak kono ni Kristus majalo salut na kajol mapardosa. Gabe boy jol mai gabe partohap di raja ni debata. Dang marida di daboy debata. Kristus ido gabe ma dasarna. Manang Kristus ido. Manang pajak kono ni Kristus ido gabe ujahanna. Dang pamikiro dinasida. Dang persoalan ibarat na sosial dinasida. Dang persoalan ibarat na akasyadongan dinasida. Ale kon Kristus. Bahasa me kon Kristus. Gabe ojah dinasida majakon. Asa unang adong kekecewaan. Molonunga Kristus gabe dasar mana ojah dinasida. Dang adong bekekecewa di tonga-tonga di parngoluon. Amangin ang nenolonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Di bagasan ayat pawaluhon sahat tuay na mangyut didok do songonon. Ayod do hudok nunga gabi pangoloy diak kanatar sunat do Kristus ala niya sitongan ni debata. Laho pahotun baga-baga na tuak ka opuna jolo. Baru dek pasyahon ala dipasang akasi pele beguido debata ala niya sini rohana.
songon nang tarsurat ala ni ido puja kuho di tonga-tonga ni akasipili begu jala dihono kuma guarbo jala didok dina asing muse marolo polo mahamu akasipili begu rak dot bangsona jala dina asing muse puji hamu nama Tuhan. Jadi gabe dapot do akalas ni roha hadameon molobo nasida marsijakonan di bagasan Kristus. Si pelebegu pe gabe ima pasangapon Kristus. Si pelebegu pe gabe manada Kristus. Si pelebegu pe gabe mamuji Kristus. Lapatanna moloboi halak na porsiai marsijakonan gabe tiruan donasida tuaka humaliang. Gabe maconto donasida gabe tuaka humaliang. Gabe telada donasida tuaka si pelebegu. Jadi om mariko na marsijakona di bagasan Kristus. Alana molo halak si pelebegu dang bui nasida patu pahon marsijakona. Alai na bui di patu pahalak si pelebegu pa burnang-burnang diri. Molo halak na porsia tu Yesus Kristus. Hataridaan na Kristus hataridaan ni haporsiaw di nasida. Na Kristus mengarajai ima molo mangulu nasida di bagasan na marsijakonan. Tarida malas ni roha, tarida mahadameon, jala gabet tarbarita maguar ni Kristus. Amanginang dihita saluh na nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Buah hita, itonga-tonga ni parngulutta di jama si sonarion. Mulu jujur hita amanginang di jama si sonarion marsiadu do jolma paburnang-burnang diri. Marsiadu do jolma pataridahon siadong anna. Bahkan gulang do sonari jolma dang sanggup sa sitong na ibana. Ada dipaksa. Asa boy ma pataridaw diri. Dang sanggup imana mga di restoran. Dipaksa mga di restoran marutang pedula. Di posma di sosial media. Dan sanggup sa sitong na mana manur baju na baru. Dipaksa diri na sampai marutang. Ido gudang tradisi sonari. Naing ima patujulo diri. Nang paburnang-burnang diri. Naing mencari pengakuan. Di gereja pesongon ido. Gudang do sonari. Ikoni masih pajulu usudina. Situasada neng madirina di pajulu. Padita neng dirina di pajulu. Ruas neng dirina di pajulu. Molo berusaha marsi pajuluan. Terjadi maka gesekan. Terjadi maka perbulat-bulatan. Terjadi maka perbadaan. Dang dapo behadamio. Aleni amanginang dipangido debata tuhita ganuk marsada-sada marhita hiti hatani Tuhanon. Iko boy do hita marsijakonan. Marsijakona berarti patutoru diri. Jalo hauranga dina asing. Jalo hagaliu dina asing. Jangan menganggap diri lebih superior daripada orang lain. Mono sa menganggap do diri ta iko si pajuloon. Terjadi maka perbedaan amanginang. Aleni asa dapot tahadameon. Manang dame ni debata nang dibasa-basa hotu hita di bagasan Kristus mengajari hita asa bui marsijakonan asa dapot di hita hasadaw ni roka imana parcolo. Na paduan amanginang adong masada carita. Adong masahalak ima padita. Di bay padita umma di distrik na didok masongonon. Neng patupaw ta sada pembinaan. Seminar sehari. Temana taringot tips asa madapot hasonangan. Jala terbatas. Holang ima 500 sala. Dung dibayar ima padita distriko buah-buah songoni. Di paimay mana ma di hari nang ditentuhon.
Adong maro piga-piga. Diberingi mana? Ditarget to 500. Naro holangi ma 50 halak. Ipe musa kena ma tua. Alenang pesongoni tetap doi ma padito semangat. Di mana pembinaan ni taring ima tips madapot hasonangan. Dung sai 3 bulan kemudian di mana musenang. Tahap kedua memberikan pembinaan tentang tips madapot hasonangan. Jolmana tetap 500 salak. Iberingi mana? Tang adong naro. Menurun. Bah, ale tetap di mana pembinaan. Baru di mana maparpudi. Pembinaan. Tanpa adong di mana. Pembinaan sehari tanpa adong judul lah. Dilihat uang transport. Dilihat uang mangan. Bahkan dilihat uang duduk. Nah diwajib pon. 500 salak. Tormar lumba sudah nang ro marsiadu. Marsiadu sudah nang ro. Bahkan na diprediksi 500 salak. Lu bisa 500 salak naro. Dung ro sudah nang. Lu bisa 500 salak. Tor dilion ima. Dang adong ima cara. Jilat ibana mangan. Dilion ibana uang hudul. Dilion mana uang transport. Baru disuruh mudah. Dang adong nama rungut-ungut. Sudah nang ima maras roha. Sani disimpulon ni mana ma. Narikot di jolma si panganon do. Narikot di jolma hepeng do. Narikot di jolma akka portibior do. Pembinaan parjulu paduahon. Na diban ibanay. Na 50 halaki dang robe. Pembinaan paduahon pe na ro ima na 10 halaki na 10 halaki pe dang ro. Jala halakot do na marungut-ungut. Nang penunga di pabuah ibana taringot. Memperoleh hadameo. Amang inang. Ahado na nang berengot tasen ilustrasi. Ima realita di parngoluan. Memang nataigil. Maban hadameo di tonga-tonga niya kangulutan. Ima si humisik dope. Fakta doi, realita doi. Alek kurajumat ta doa manginang hobar tuhatan ni Tuhan. Sa dia gudang pesumisik ta. Dang boy paluhok kita. Sa dia gudang pe imasyadong atta. Sa sitong nadang boy mabelas rohata. Ala na hurang jala hurang do pe pamikirot ta. Alay molo mangulu kita di bagasan Kristus. Baik di tonga-tonga niya kaparumatanggang. Baik di tonga-tonga ni gereja. Baik di tonga-tonga ni umalyang ta. Di sidu dapok tahadamion. Dakolang di portibion. Ale hadamion na dilehon ni debata ima hadaman na manotto. Ale ni amanginang. Kristus ima tabain mangulu di tonga-tonga niya ka ngulutot. Asa dapok tua kita. Asa dapok dami kita. Di portibion. Asa tabo tumadok moliate. Dia kapabahenan sileo-leo ni debata. Ito nga ni nguluta. Jala hadamio di bagasan Kristus. Gabi sikop doi dihanguluan na manotong. Amen. Martanya kita. Mauliate ma hupasa ruan nami tuho debata nami. Dihatam nong taruli hami. Ajari hami Tuhan. Asa mangulu di bagasak ko. Jala idu gabi hadamio di tonga-tonga ni ngulu nami. Mauliate ma Tuhan nami. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mamaso-maso.